Erick Thohir nampaknya begitu serius dengan sepak bola Indonesia saat ini. Kali ini, Ketua Umum PSSI mengundang Asosiasi Sepak Bola Belanda untuk membahas kerjasama jangka panjang. Dalam pembahasan ini, Erick Thohir sepertinya akan mewujudkan pertemuan kedua tim senior dalam uji coba mendatang. Perwakilan Belanda sendiri menyebut Indonesia adalah raksasa yang tertidur, dan dirinya juga begitu terkesan dengan atmosfer sepak bola Indonesia. Dalam pertemuan ini, kedua negara sepakat untuk menjalin kerjasama dalam membangun sepak bola yang lebih maju. Mari kita simak video lengkapnya. This is something that we feel under we discussion. Maybe we have also a long-term partnership for 5 years that we invite you here. We send our teams there. Even maybe we can have a training camp in Netherlands. Same things what we do in Japan right now. So then the people can really connect. If you look at the news, we're sending our women's nation team is many headlines. You can Google. Next year, depends on our qualifications. Maybe we can invite your men's senior teams as a professional, like we engage Argentina. So for us, this is a very important day that we signed this MOU. Finally, gonna make steps towards the future. I'm impressed with what you are already doing and the steps already made. I think that Indonesia in general is a sleeping giant, and that with these plans you definitely will be one of the giants, not sleeping but just a giant. I think good coaches but also good teachers for coaches in the Netherlands. The only reason why our national team performs is because we don't miss out on any talents. So we have the grassroots football. And even in the smallest town, the level of coaching is enormous. But that's why we invest our money. We invest our money in coach education and make sure that even the kids on under 8, under 10, under 12 level get good coaching. It would be great to see the win-win situations and new modern partnerships to work together. Di samping itu, pecinta sepak bola Malaysia membandingkan kinerja Ketua Umum Asosiasi Negaranya dengan Indonesia. Dalam cuplikan video dirinya menyebut Indonesia sudah mendatangkan Eliano dan Mas Hilgers, sedangkan Malaysia masih saja dalam proses pendekatan dengan pemain diaspora mereka. Minggu ni PSSI dan FAM mengumumkan pemain-pemain warisan terbaru untuk mereka. Mas Hilgers dan Eliano bakal menyarung jersey merah putih. Harimau Malaya pula menunggu ketibaan Wan Kuzain dan juga Max. Kalau kita tengok profil pemain-pemain ni, saya terpaksa mengaku yang timnas Indonesia sebenarnya lagi mengujakan. Datuk Midin ada cakap yang sebenarnya Indonesia dan Filipina ni ada advantage dalam mencari pemain-pemain warisan. Bagi pendapat korang, adakah ini permulaan skuad Harimau Malaya untuk mencari pemain-pemain warisan yang bagus? Bolehlah kita compete dengan Indonesia. Beritahu sikit. Guys, jangan terkejut kalau tim Malaysia ranking bawah 100 lepas ni. Sebab dengar cerita ada 2 player naturalisasi yang akan diserap masuk ke skuad Harimau Malaya. Okey, siapakah 2 player ni? Aku akan cerita. Sebelum tu, korang yang belum follow lagi akaun ni, minat konten-konten bola sepak, kena tekan butang follow. Dah follow? Mantap bos. Pemain pertama yang kita cuba dapatkan adalah Joshua Brownhill, pemain England yang bermain untuk kelab Burnley. Dan dengar cerita, harga market dia adalah 15 juta euro. Kalau dia join tim Malaysia, menjadikan player ni player paling mahal, player paling bernilai dekat Asia Tenggara. Dia juga ada balas email untuk mengklarifikasikan dia punya darah Malaysia lah. Sebenarnya nenek dia ada darah Malaysia, dan dia juga ada tulis dekat sini yang dia open to consider. Maknanya dia mungkin berminat untuk bermain. Yelah, dekat negara England banyak sangat talent, banyak sangat player. Macam mana nak masuk kan? Baik main untuk Malaysia, betul tak? Joshua Brownhill ni adalah seorang midfielder yang sudah pun berumur 28 tahun. Maknanya dia pemain yang memang dah berpengalaman lah, bukan budak muda. Berbeza pula dengan Iggy Huben, pemain Belanda yang baru berusia 19 tahun. Maknanya ini bakat barulah, sebab itulah harga dia pun 200k. Tak adalah 15 juta macam player yang ini. Okey, so korang bagi pendapat korang, adakah 2 pemain ni akan bermain untuk Malaysia? Termasuklah Ferdi Druif yang tak tahu apa cerita tu. Okey, komen dekat bawah. Dan macam biasa, yang belum follow, korang kena tekan butang follow.
Semalam kita mendapat kejutan daripada akaun official Erick Thohir yang mana beliau mengumumkan ada 2 lagi player baru yang akan diserap masuk ke Timnas Indonesia. Jadi ramailah DM, komen, suruh aku cerita pasal benda ni. Boleh, tapi aku nak minta tolong daripada korang yang belum follow lagi akaun ni, please tekan tombol follow dekat sini. Dah tekan? Mantap coy. Okey, player pertama adalah Mads Hilgers yang bermain dekat Liga Utama Belanda, Eredivisie, dan umur beliau baru sahaja 21 tahun. Muda lagi tau dia ni. Dia bermain sebagai seorang centre back dengan ketinggian 1.85 meter. Kalau tanya aku, adakah Indonesia memerlukan satu lagi centre back? Aku tak tahu sebab aku rasa centre back dekat Indonesia dah cukup padu, dah cukup solid. Macam J. Izzaz, Rizky Ridho, even Justin Hubner pun boleh turun main centre back. Jadi aku tak tahu sama ada Indonesia memerlukan seorang lagi centre back. Mungkin ini adalah lapisan sebabkan dia ni budak muda. Jadi for the next generation ke apa ke. Ataupun ada player-player ni yang akan diletakkan dekat bench lah sebab nak start dia ni kan. Sebab bila tengok dari segi market value, player Mads Hilgers ni, dia punya nilai tinggi tau. Mencecah 7 juta euro. Even lebih tinggi daripada seluruh skuad Vietnam, seluruh skuad Thailand, seluruh skuad Malaysia. Maknanya player macam ni tak boleh bro letak dekat bench. So korang rasa siapa centre back Indonesia terpaksa diletakkan dekat bench untuk mengisi Mads Hilgers ni? Komen dekat bawah. Okey, ada satu lagi player yang masuk ke tim Indonesia iaitu Eliano Renders. Yang itu aku akan buat video yang nanti, tapi aku dah minta tolong daripada korang, komen dekat bawah nak Eliano Renders, barulah aku review. Okey, macam biasa yang belum follow lagi akaun ni, tekan butang follow. Video sebelum ni aku dah cerita pasal Mads Hilgers. Kalau korang tak tengok lagi video tu, korang kena tengok. Tapi kali ni aku nak cerita pasal satu lagi player yang diserap masuk ke Timnas Indonesia, Eliano Renders. Sebelum tu aku nak minta tolong daripada korang yang belum follow lagi akaun ni, tekan butang follow. Dah follow? Mantap cuy. So Eliano ni umur dia baru sahaja 23 tahun dan dia seorang player yang agak versatile. Dia boleh main dekat bahagian wing dan dia juga boleh main dekat bahagian attacking midfielder. Maknanya dia ada lebih daripada satu position. Jadi ini baguslah untuk addition to the team kan. Let's say kalau winger injured ke apa, dia boleh masuk. Kalau number 10 tak ada pun dia boleh main juga. Dia sekarang ni dipinjamkan dekat kelab Jong Utrecht, kelab dekat division kedua dalam Liga Belanda. Maknanya lepas Eredivisie ni, liga yang inilah. Tapi kelab ni aku tengok tak power manalah. Sebab dalam liga tu ada 20 tim. Tim ni berada di kedudukan 18 dan setakat ni masih lagi belum menang apa-apa game. Ada 2 mata sahaja, maknanya ada 2 kali seri lah. Apa-apa pun, player ni masih lagi ada pengalaman yang banyak sebab bermain dekat Belanda. Jadi it's still a very good addition untuk Timnas Indonesia. Korang komen pendapat korang pasal player ni. And macam biasa, yang belum follow lagi akaun ni, tekan tombol follow.